sokphaimani bagwi khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. YTF ki. Jai. BJP party yakarwi Tipra Mothani bana romukha, Tipra Motha candidate Monindra Tripurani yak romwi 28 Silasori Monobongkul constituency ni Suknasori ST colony parao jotoi 13 nukhungni 40 voter BJP no chajakya wngwi Bubagrani thansao haino hai yapri barok phaikha, borokno Tipra Motha party ni bodolo Bubagrani bana yapharwi lamsogwi naharkha candidate Monindra Tripura tai Tipra Mothani juda juda adongrok. Ang Tipra Motha khlai tongo do prothom. Tipra Motha khlaijak khlaimani pori yo halai ano Mylapore phaikha, Mylapore phai ani logo phai hinba nono sok kisu sujog subida rwnai. Nwng phaidi chini doro. Ani nogo naiba ani nini nok poribar erokom nana sina jokhon ang jiti khlai nono sob kisuni bagwi obab khlai tongya. Nono rwnai sujog subida joto kisu jama rwnai hai rwkha thik ase thangkha bini ulo ang kwrwi sabo rw thangkha. Jokhon phaimani yagulo ba ano kunu aro naisi nai dekarok se swngdiya. Tini dabi wngthu dawa wngthu belai bad. Kunu gamni bo swngya, chayani bo swngya. Bipor onek onek bipor khwnai thangkha ani, ani soksa khe ano pura una mas dui mas una GB khlaima tongkha ang. Bono bo kunu party hinya, ano kunu kwrwk kho swngya, arai swngya. Tabuk twi kwrwi twi malingya chwng yang tiya harung jobin basi twi malingo. Twini bai bo bar bar problem khaijak, twi bwrwiya, muha bwrwiya. Bobai kunu sujog subida maya, bobai tongwi tongma lab lai le. Bwswk bosor tong jano BJP o? BJP o prai je BJP phaikha ba ona prothom Motha tongo ang Mothani, erpore abar thangkha bwle BJP. Tamo kha khlai nwng sak sak jai hamya kwlai ha nwng BJP tongmani ar hinwi kha khlai ha. Ani soksa se. So tabuk, soksa hamya tongo ani bo bai ang ai birat au wngjak. Bau ano phindago naiya. Ani jaga jomin joto kisu ses khlai naikha kha. Nwng to sao tabuk manjana manja wngwi nongni je dabi dowa manja wngwi BJP yakarwi Tipra Motha habanai. Tei nwng belai khlai kha khlai nwng khade khlai o Motharok nini sanmung rokno rwnai hwnwi. Ang Bubagrano hamjai se ang tao ichha khlai ang agi bo khlaiyo tabo bongno yakarwi phikha ang tabo. Bwswk voter? Ani voter tongo, total tongo sat voter, sat voter dra, ek voter kadiya soi voter tongo. Bo paramo? Brinda Kishore Bajapar. Thank you. Hambai social media ni tini chwng Bishnupur ADC village kaisa para, Brinda Kishore para chwng ek number ward o chwng door to door rally khalaimani bisingtwi tini Kerani Mohan Tripura bo tini BJP ni yakarwi Tipra Motha haphaiha bini soi voter lagwi. Aboni baino chwng Bubagrani pipeline hambai sibai maro tani hwnai. Bo tini Bubagrani ideology no hamjai, Bubagrani samung no, Bubagrani sob kisu no hamjai, bo tini Tipra Motha dophaiha. Aboni baino chwng Tipra Mothani oi, Bubagrani oi, bono chwng tini ni sini chini Tipra Motha doro lamsoi laha. Ebong tini Kerani Mohan Tripura no ei jaga bachai sinai Brinda Kishore Para nwng lachithai kwrwi, kirithai kwrwi, nini loge Tipra Motha tongo, chini Bubagra tongo, nwng tini ni sini chini warriors ebong nini gamo bo chwng loge tongnai, hamya bo loge tongnai, ei korokno chwng korokno Motha. Tini je kwtal joining hamnai rokno tei bwskangni salo barai khlai samungno tangjaknai. Tini jara kwtal joining rwnai rokno, borokno pipeline hambai, tini bongno twi chwng chini kha baksa khlaiwi, thansa khlaiwi, chwng Bubagra je dagimung, si Bubagrani dagimung bai chwng pal baksa khlai, yak baksa khlai rwmlaiwi, chini ADC ni santi sompriti unnoyon ni bai jati dhormo borno nirbisheshe chwng jate chwng thansa tongmana tei chini Greater Tipraland manthai manani bagwi chwng je chini Bubagrani je imang tongmani, si imangno success khlaini bai chwng joto pal baksa khlai bongno chwng khwjia karwi chwng loge rwi chwng Bubagrano chubanai ebong sakang diya chini Tiprasarokni bai chwng samung tani bai ready tongo. Tini nugo je kwbangma jaga rok joining, tei joining bo besi khlai BJP ni borok. Tamoni bai tini BJP yakarwi Tipra Motha rok hamna nang? Tini kwbangma jaga chwng BJP ni yakarwi Tipra Motha joining khlaimani nugo. Abo sani thangalai jara joining khlainai rok, borok baksa baksa nijer khukbaino sai khna rw je tini tamani bai bok Tipra Motha joining khlai ebong tamani bai joining khlai phai. I jaga satai khlaiyo dirgo din jara tini i 28 constituency doro je sason khlai tongnai rok, borok korok rwjak tongo, phok chwng public ni thani khana o, je boni rasta ni bagwi, twi ni bai, development ni bai kwbangma korok rwjak tongo. Aboni baino borok sao je bo kunu dino vote paimani pore bo boni jaga bo thainai jakya, development ni korok je samani si bono implement khlai jakya, borongso vote samalai aro phaiyo hwnwi kwbangma jaga chwng thanglai khana. Aboni baino borok tabok decision laha pho je i BJP hap bai Tiprasa mathang jakya, Ebong i BJP Tiprasani bai ya, kwbangma jaga sa jara joining khainai rok, aithai bai bok chini Bubagrano hamjagwi, chini Bubagrani tongmungno hamjagwi, bok Bubagrano logi rani bai Tiprasani je birman tongmani, Bubagrano bono logi rwi jati chwng uddar wngmana twi je birmung thik, bini baino bok Tipra Motha joining khlai hinwi sa.